तो बात कर रहे हैं तो जो मुझे लोगों ने कर क्या किया बहुत चांस Thank you.
Rabírka, kad na Rabírka, da je bilo izvan na prvom mjestu, da se ne može. To je prvi kraj. Ma ja. A to snima da kako je tamo, to je tako da je to. Ne vidim ti da. Uvidíme, jestli tam bude hudba na pouti. Určitě bude. No, to bude naštěte, to je naštěte. No. Ale má pravdu. Ano. Doma nestane, ale má pravdu. Utekaj, čas beží. Dobre to bolo. Znači, evo to, ignoranci, že? Ale je to pogledo. Ten čtvrtý gol si kúpim dneska večer. Právna správa.
Teraz sa trénovali, tam sa trénovali, tam sa trénovali.
Thank you.